Otursuz. Ооо, мына сампай. Не мынау, мынау не? Құдай ау, мынау 150 килома дейін. Болды, болды, болды. Лақтыр енді. Ауыздан ұста. Оп, үй риск. Оп, бас төмен. Бас төмен. Оп. Гей. Молодец. Красавчик, самгат. Өсті, өсті, үйренесің. Шайын ляп. Ровно. 70-80 болады, ә? Шеше бір, ән жердегі енді үшеуі бар ғой.